A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zeiv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang, aengx jangx taux mbuo Iu-Mienh yiem norm-norm deic-bung, dongh sienx Ziouv nyei caux mv sienx nyei mienh muoz-doic, dongh muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Mienh muoz-doic, jiex daaih norm leiz-baaix mbuo buangh zuqc nyei jauv se hnangv haaix nor? Tov Ziouv Tin-Hungh orn hnyouv yaac tipv qaqv mbuo mouz laanh mienh dongh sienx Ziouv fai dongh mv gaengh sienx Ziouv mv baac haiz qiemx zuqc gorngv oix muangx Ging-Sou nyei waac fai qiemx zuqc oix sienx Tin-Hungh, yaac tov Ziouv ceix fuqv meih mbuo, bun manc-manc haih bieqc hnyouv yaac haih hiuv duqv dingc taux Ziouv Yesu za'gengh ndongc haaix hnamv meih mbuo. Liuz Ziouv Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen se weic oix njoux mbuo lungh ndiev mienh, tengx mbuo biaux duqv zuiz, Saadaan, mienv nyei hungh, yaac bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, bun mbuo yiem naaiv baamh gen maaih yietc liuz nyei njien-youh orn-lorqc orqc. Naaiv se Ziouv Yesu ganh haih tengx duqv orqc. Yesu haih tengx duqv mbuo. Maiv maaih haaix dauh yiem naaiv baamh gen haih tengx duqv mbuo cuotv liuz Ziouv Yesu hnangv orqc. Weic naaiv, yie se Jiem En orqc, maaih qangx aengx nzuonx daaih gapv zunv yiem mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih yiem naaiv buangh doic. Ih hnoi nyei hoc-dauh orqc, mbuo aengx borqv jienv fih hnangv nyei, jiex daaih mbuo duqv hoqc hiuv yiem ndau Gong-Zoh sou orqc. Mbuo hiuv gorngv Ging-Sou nyei waac se benx dongh yungz maengc nyei ndau wuov hnaangx. Hnangv Ziouv Yesu gorngv mbuo baamh mienh maiv haih kaux yiem ndau wuov baamh gen nyei nyanc hopv hnangv, mbuo mienh oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei joux-joux waac weic maaih maengc ziangh. Weic naaiv mbuo baamh mienh za'gengh qiemx zuqc Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac se bun mbuo nyei lingh wuonh haih hlo faaux. Haaix dauh hietv hnyouv fai longc hnyouv longc ziangh hoc caux Ging-Sou nyei waac, wuov laanh mienh, wuov dauh nyei sienx fim ninh ganh haih hlo faaux. Mv baac se gorngv haaix dauh maiv longc ziangh hoc doqc Ging-Sou fai ni maiv longc ziangh hoc muangx Ging-Sou nyei waac, wuov laanh mienh nyei sienx fim yaac za'gengh mau njiec yaac hei jienv njiec. Weic naaiv haih hungh hec tuix bouc, haih hungh hec leih go Tin-Hungh orqc. Cingx daaih tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo mouz laanh mienh orqc, yiem norm-norm jiu-baang. Maiv gunv mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung, yiem Janx-Laauv fai yiem ndau wuov Janx-Zei Guoqv fai yiem Zong-Guoqv orqc, fai Meiv Guoqv mienh muoz-doic yiem haaix yaac fih hnangv. Se gorngv mbuo maaih qangx gunv longc ziangh hoc hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac weic yungz mbuo ganh nyei sienx fim, yaac goux mbuo ganh nyei lingh wuonh, aengx taux hmuangv doic fai jiu-baang doic. Ih hnoi nyei hoc-dauh orqc, daaih taux ndau wuov Gong-Zoh sou 16 zaang, yiem 25 taux 26 yiemc orqc. Gong-Zoh sou 16 zaang, jiex daaih norm leiz-baaix mbuo gorngv taux Baulo caux Silaa ndau wuov zuqc wuonx loh nyei ziangh hoc. Liuz aeqv, yiem naaic ndaangc zuqc wuonx loh, ninh mbuo tengx dauh ndau wuov zuqc mienv hoic nyei mienh. Liuz yiem ninh mbuo zuqc ndau wuov baeng zorqv mingh wuonx jienv loh nyei ziangh hoc orqc. Yiem jienv loh nyei ziangh hoc ninh mbuo se za'gengh qiemx zuqc jouh Tin-Hungh. Liuz mbuo buatc yietc norm longx nyei nyungc zeiv bun taux mbuo duqv lomh nzoih caux jienv zuotc yiem ih hnoi naaiv. Yie cingx daaih oix zorqv bun mbuo maaih qangx caux jienv hnamv mangc gaax, gorngv taux daux gaux nyei qaqv. Daux gaux caux baaux nzung ceng Tin-Hungh nyei domh qaqv se hnangv haaix. Weic naaiv mbuo buatc nyungc zeiv njaaux taux mbuo gorngv daux gaux za'gengh maaih qaqv haic. Meih ni hnamv daaih daux gaux maaih qaqv nyei fai? Yiem meih ganh nyei ziangh maengc, meih buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem meih daux gaux nyei waac nqa'haav laai wuov norm ziangh hoc se yiem haaix? Fai meih buatc Tin-Hungh tengx meih, dongh meih jouh Tin-Hungh liuz daux gaux kaux Tin-Hungh liuz Tin-Hungh tengx meih nqa'haav laai jiex wuov nzunc se yiem haaix norm ziangh hoc? Yiem ih hnoi fai, a'hnoi fai, jiex daaih yietc hlaamx nyei fai, jiex daaih yietc hnyangx fai? Weic naaiv mbuo se mangc gaax orqc. Mbuo horpc zuqc buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic fai horpc zuqc buatc daux gaux se longc jienv haic yiem taux mbuo nyei maengc. Maaih mienh beiv taux daux gaux se hnangv mbuo tauv qiex. Weic naaiv se gorngv mbuo mienh maiv tauv qiex, bun cing wuov laanh mienh ziouc daic mi'aqv. Bun cing wuov laanh mienh maiv haih maaih maengc ziangh. Weic naaiv se gorngv hnangv naaic beiv nor, meih caux yie, mbuo haih ziangh duqv fai maaih maengc ziangh se oix zuqc tauv qiex, zeiz nyei fai? Weic naaiv cingx daaih se gorngv mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei lingh wuonh, bun cing gorngv mbuo maaih ziangh maengc ziangh jienv caux Tin-Hungh nor, bun cing mbuo oix zuqc maaih ziangh hoc zanc-zanc daux gaux. Weic zuqc mbuo qiemx zuqc zanc-zanc tauv qiex, yietc hnoi mbuo tauv qiex ziex nzunc nyei, weic cingx daaih haih maaih maengc ziangh. Weic naaiv se gorngv mbuo beiv hnangv naaic, beiv taux meih caux yie, mbuo nyei sienx fim haih maaih maengc ziangh duqv, se mbuo oix zuqc zanc-zanc caux Tin-Hungh gorngv waac, zanc-zanc caux Tin-Hungh daux gaux, liuz bangc Tin-Hungh nyei qaqv mbuo cingx daaih maaih maengc ziangh jienv duqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih mbuo nyei lingh wuonh cingx daaih haih ziangh duqv fai mbuo nyei lingh wuonh haih hlo faaux, fai mbuo maaih maengc weic zuqc mbuo caux Tin-Hungh daux gaux. Mbuo maaih maengc ziangh jienv hnoi jiex hnoi weic zuqc mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac fai jiu tong fai daux gaux hnangv mbuo tauv qiex. Weic naaiv cingx daaih ih hnoi mbuo oix lomh nzoih mangc gaax, Baulo caux Silaa ninh mbuo zuqc wuonx jienv loh nyei ziangh hoc maiv duqv bungx nqoi, ninh mbuo zuqc baeng gunv jienv, zeiz haac. Domh jien ninh mbuo gunv jienv, hatc jienv, zorqv limc kou, kou jienv, zorqv gaengh guon jienv yiem loh gu'nyuoz. Mv baac ninh mbuo daux gaux baaux nzung ceng Tin-Hungh. Liuz mbuo buatc taux mbuoqc horngh nyei sic cuotv, mv zeiz ninh mbuo ganh nyei qaqv, weic zuqc ninh mbuo zuqc limc ndoh jienv, loh nyei gaengh guon jienv, ninh mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Mv baac dongh ninh mbuo nyei limc haih ndutv fai ninh mbuo haih hingh jiex naaic se bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih mangc gaax, Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux gong yiem mienh daux gaux fai mbuo daux gaux nyei ziangh hoc naaic, maaih haaix nyungc benx mbuoqc horngh nyei sic haih cuotv daaih, fai mbuo daux gaux nyei qaqv hnangv haaix nor haih tengx zoux cuotv haaix nyungc. Da'yietv mbuo mangc yiem Gong-Zoh Sou 16 zaang, se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc, mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou ndaangc. Gong-Zoh Sou 16 zaang yiem 25 taux 26 wuov yiemc. Yiem 25 yiemc Ging-Sou gorngv, ndaamv muonz nyei ziangh hoc, Baulo caux Silaa daux gaux yaac baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yiem loh nyei zuiz-mienh yietc zungv yaac muangx ninh mbuo. Liemh zeih ndau dongz duqv seix haic, ndanc taux loh nyei gorn-ndoqv, dauh dauh loz-gaengh nqoi nzengc, zuangx zuiz-mienh nyei limc yaac ndutv nzengc mi'aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Ging-Sou nyei waac, dongh mbuo buatc Tin-Hungh nyei qaqv. Ndaangc mbuo aengx oix borqv jienv gorngv mingh, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux jouh Tin-Hungh, bun Tin-Hungh koi mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou, liuz haih dorh daaih longc yiem mbuo nyei ziangh maengc, liuz haih bun mbuo nyei sienx fim wuonv faaux, mv zeiz ei mbuo ganh bieqc hnyouv, fai mv zeiz ei mbuo ganh hnamv cuotv, mv baac wuonv faaux yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh maiv haih mengh baeqc Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Yie mbuo baamh mienh maiv haih zoux haaix nyungc. Se gorngv Tin-Hungh maiv korv-lienh, se gorngv Tin-Hungh maiv longc yie mbuo, fai se gorngv Tin-Hungh ganh maiv zoux gong yiem Ging-Sou nyei waac, mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen maiv haih bieqc hnyouv Ziouv nyei kuv fienx, maiv haih maaih yietc liuz nyei ziangh maengc, yaac maiv haih sienx kaux meih Ziouv Yesu benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv, maiv haih zipv meih, maiv haih nyiemc meih benx yie mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv yietc zungv se benx Singx Lingh zoux nyei gong. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi tov Singx Lingh ganh dongh Ziouv Yesu laengz gorngv oix benx tengx porv mengh Yesu njaaux nyei waac, tengx porv Ging-Sou haih mengh baeqc, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, liuz aengx haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv aac, yie mbuo cingx daaih jouh meih, kaux meih. Ih hnoi naaiv yie mbuo yiem naaiv, tov meih caux yie mbuo gorngv waac oc. Tov meih caux yie mbuo gorngv waac. Dongh meih oix caux yie mbuo gorngv waac benx haaix joux, benx haaix norm dorngx, tov meih caux yie mbuo gorngv waac. Tov meih longc yie taan Ziouv nyei Ging-Sou, bun jouh joux waac taan daaih, za'gengh haih orn duqv mienh muoz-doic nyei hnyouv. Dongh sienx liuz nyei Tin-Hungh nyei mienh, bun ninh mbuo sienx fim haih souv jiez sin daaih, liuz bun ninh mbuo za'gengh ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Dongh maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh, bun ninh mbuo nyei hnyouv gaengh nqoi, bun ninh mbuo hnamv nyei jauv haih mangc duqv buatc, hnamv duqv tong, haih buatc taux Njoux Ziouv Yesu cuotv seix yiem weic mbuox ninh mbuo, haih buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv, haih maaih qaqv hingh jiex ninh mbuo gamh nziex nyei dorngx, hingh jiex Saadaan, hingh jiex mienv, dongh ninh mbuo gamh nziex nyei. O Ziouv aac, tov meih longc meih nyei waac zoux mbuoqc horngh nyei sic. Tov meih longc meih nyei waac tengx bungx nqoi, tengx bun Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev duqv sienx kaux Ziouv Yesu, yaac nzuonx daaih lorz meih. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh oc. Ih hnoi yie mbuo tov kaux meih, bun yie mbuo haih mengh baeqc yiem naaiv yiemc Ging-Sou. Yie mbuo lomh nzoih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv Yesu za'gengh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Tin-Hungh ginv Yesu njiec naaiv baamh gen daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv, biux mengh Tin-Hungh nyei en bun mouz laanh mienh sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Baulo, Silaa ninh mbuo jiez gorn hiuv duqv kuv fienx sienx liuz Yesu. Yiem Gong-Zoh sou cingx daaih Tin-Hungh longc ninh mbuo nyei ziangh maengc. Ninh mbuo fongc horc maengc bun Tin-Hungh longc, ninh mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx, zoux haengh douh, zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv ninh mbuo mingh taux haaix norm dorngx zoux Ziouv nyei gong, Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem, weic zuqc ninh mbuo nyei ziangh maengc ninh mbuo fungx bun Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo nyei ziangh maengc dongh ninh mbuo yiem haaix, ninh mbuo za'gengh jouh yaac kaux bangc Tin-Hungh. Weic naaiv ninh mbuo zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc, ninh mbuo zuqc janx-baeng fai nduov loz jien gunv jienv nyei ziangh hoc, ninh mbuo yaac haih ceng Tin-Hungh duqv, haih jouh Tin-Hungh duqv. Weic naaiv mbuo mangc taux 22 yiemc yiem naaiv 16 zaang. Wuov zanc zuangx mienh dongh maiv a'hneiv Baulo mbuo zunh kuv fienx nyei ziangh hoc, ninh mbuo ziouc hoic Baulo caux Silaa. Ninh mbuo ciev Baulo mbuo mingh zorqv wuonx jienv loh, aengx mingh hoic ninh mbuo, mborqv ninh mbuo, baeng ninh mbuo, mborqv ninh mbuo siang nyei, liuz dorh ninh mbuo mingh wuonx jienv loh, yaac bun hnangv nor loh nyei jien ziex dauh baeng gunv jienv. Ging-Sou gorngv gunv jienv longx nyei, maaih baeng zuov jienv, maiv bun mienh mingh koi fai tengx. Naaiv se mbuo buatc taux ging aqc duqv bun ninh mbuo haih cuotv. Yiem 24 yiemc gorngv gunv loh jien, duqv domh jien nyei waac ziouc mborqv Baulo mbuo, zorqv Baulo mbuo wuonx jienv loh gu'nyuoz qongx, aengx zorqv hnangv ndiangx daaih gapv jienv ninh mbuo nyei zaux. Naaiv se loz-hnoi ninh mbuo wuonx zuiz-mienh nyei za'eix se hnangv naaic. Wuonx jienv loh aengx zorqv ndiangx daaih gapv jienv zaux. Weic naaiv bun cing ninh mbuo maiv haih mingh haaix. Yangh jauv souv jiez sin daaih duqv haih ndorpc, weic zuqc ndiangx gapv jienv zaux maiv haih yangh jauv aqv, kungx zueiz jienv hnangv. Mangc gaax, ninh mbuo hnangv haaix nor haih biaux duqv cuotv, hnangv haaix nor haih biaux duqv ndutv naaic deix jauv, naaic deix limc, naaic deix ndiangx-jaax fai ndiangx-gapv. Maiv maaih za'eix. Mv baac deix jauv, deix buangh nyei jauv, maiv haih hoic zuqc Baulo caux Silaa nyei sienx fim. Daaux nzuonx ninh mbuo jouh Tin-Hungh yaac daux gaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix mangc nyei se mbuo buatc oix mangc gaax ninh mbuo daux gaux nyei qaqv se hnangv haaix. Mbuo sienx gorngv daux gaux nyei qaqv se mbuo bangc Tin-Hungh nyei hatc maaz zoux gong yiem mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc, dongh mbuo baamh mienh zoux maiv zaaic nyei jauv, dongh mbuo baamh mienh zoux maiv taux nyei, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei qaqv. Weic naaiv da'yietv mbuo mangc longc jienv haic dongh Baulo caux Silaa mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, baaux nzung ceng Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Ging-Sou gorngv, ndaamv muonz nyei ziangh hoc, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ndaamv muonz nyei ziangh hoc mienh njormh nzengc mi'aqv. Maaih haaix dauh baaux nzung ceng Tin-Hungh, maaih haaix dauh lorz Tin-Hungh jouh daux gaux maaih nyei fai? Zoqc nyei, zeiz nyei saah? Yiem wuov norm ziangh hoc, ndaamv muonz nyei ziangh hoc sekv nzengc mingh. Mv baac se gorngv ih jaax hnoi yiem mungv ndaamv muonz nyei ziangh hoc se mbiouh mbiouh nyei, caux mienh gengh njormh. Mv baac pou-tong mbuo hiuv duqv gorngv ndaamv muonz nyei ziangh hoc se pou-tong mienh sekv nzengc mi'aqv, maiv maaih mienh, nduov wuov maiv mienh, mienh njormh nzengc mi'aqv. Mv baac Baulo caux Silaa daux gaux. O hnamv nyei mienh muoz-doic, meih ni, meih buangh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc, meih buangh zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc, meih buangh zuqc hoic nyei ziangh hoc, meih jouh Tin-Hungh nyei fai? Meih daux gaux lorz Tin-Hungh fai? Fai meih ngopv Tin-Hungh, meih hemx Tin-Hungh, meih guaix Tin-Hungh, weic haaix diuc bun naaiv deix sic daaih taux yie? Weic haaix diuc yie zuqc buangh naaiv deix jauv? Weic haaix diuc yie buangh zuqc naaiv deix sic? O hnamv nyei mienh muoz-doic, nzunc camv mbuo hnangv nor ngopv Tin-Hungh gauh camv mbuo daux gaux kaux Tin-Hungh. Ngopv Tin-Hungh gauh camv mbuo haih ceng Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv, Baulo caux Silaa daux gaux yaac baaux nzung ceng Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih haih ceng Tin-Hungh duqv nyei fai? Dongh meih zuqc siouc kouv, zuqc hoic hnangv Baulo nyei ziangh hoc, fai dongh meih zuqc seix nyei ziangh hoc, dongh meih zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc, dongh meih maiv nduov wuov maaih njien-youh orn-lorqc nyei ziangh hoc, nzauh jienv nyei ziangh hoc, meih haih ceng Tin-Hungh, haih daux gaux, haih baaux nzung ceng Tin-Hungh duqv nyei fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic, gorngv ei baamh gen nyei sin zaangc, ei baamh gen nyei hnyouv, mbuo maiv haih ceng Tin-Hungh duqv. Mv baac se gorngv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz nor, mbuo haih ceng Tin-Hungh maiv gunv mbuo sin zaangc ndongc haaix kouv. Mbuo haih ceng Tin-Hungh maiv gunv mbuo nyei hnyouv ndongc haaix zuqc hoic, fai mbuo zuqc baamh gen nyei jauv ndongc haaix hoic mbuo. Mv baac mbuo nyei hnyouv lingh wuonh maaih njien-youh orn-lorqc, haih ceng Tin-Hungh duqv, haih a'hneiv baaux nzung ceng Tin-Hungh duqv. Weic naaiv Baulo, Silaa mbuo daux gaux ceng Tin-Hungh liuz maaih haaix nyungc cuotv? Da'yietv longc jienv mbuo buatc gorngv yiem ninh mbuo ceng Tin-Hungh, ninh mbuo daux gaux, Tin-Hungh zoux gong se hnangv haaix nor? Ging-Sou gorngv, ndanc taux loz-gaengh nyei gorn-ndoqv, Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ndanc taux loz-gaengh nyei gorn-ndoqv, da'yietv longc jienv jiex dongh mbuo daux gaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh ganh oix tengx Baulo caux Silaa dauh dauh loz-gaengh nqoi nzengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem Baulo nyei ziangh hoc, loz-gaengh nqoi nzengc. Loz-gaengh dongh nduov wuov zuiz-mienh zuqc wuonx jienv nyei dorngx. Loz-gaengh dongh gunv jienv, maiv bun Baulo haih zoux wuov zoux naaiv mingh haaix duqv, torngv jienv ninh mbuo, hoic jienv ninh mbuo. Ging-Sou gorngv loz-gaengh wuov maaih mienh wuonx jienv gu'nyuoz. Maaih ziex dauh zuiz-mienh zuqc yiem naaic loz-gaengh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, loz-gaengh se hnangv jangx torngv zuqc mbuo nyei maengc. Loz-gaengh se bun mienh maiv haih duqv mingh haaix, bun mienh nyei lingh wuonh maiv haih hlo faaux, bun mienh nyei maengc maiv haih duqv zoux haaix nyungc, oix zuqc wuonx jienv. Maaih nyei fai yiem mbuo nyei ziangh maengc, maaih haaix nyungc dongh hnangv loz-gaengh dongh wuonx jienv mbuo nyei lingh wuonh? Maaih haaix nyungc dongh hnangv jangx torngv zuqc mbuo nyei ziangh maengc, torngv zuqc mbuo nyei sienx fim, bun mbuo nyei sienx fim maiv haih hlo faaux, maiv haih ziangh biouv, hnangv jangx gaengh, hnangv jangx loz-gaengh dongh guon jienv, torngv jienv mbuo nyei ziangh maengc? Maaih nyei fai? Se gorngv maaih, ih hnoi mbuo zuqc jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv, gueic njiec daux gaux. Maiv gunv haaix norm ziangh hoc jouh Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv tengx bungx nqoi, hnangv Baulo caux Silaa nor, dauh dauh loz-gaengh nqoi nzengc. Maiv daan ninh mbuo ganh nyei loz-gaengh hnangv, ganh dauh zuiz-mienh nyei loz-gaengh yaac nqoi nzengc, weic zuqc ninh mbuo daux gaux bangc Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo ceng Tin-Hungh, dongh ninh mbuo zuqc wuonx loh nyei ziangh hoc, loz-gaengh guon jienv nyei ziangh hoc, ninh mbuo jouh Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Maiv gunv ninh mbuo maiv maaih qaqv haih koi duqv loz-gaengh, mv baac Tin-Hungh haih zoux duqv. Aamen. Meih sienx hnangv naaic nyei fai? Maiv gunv mbuo maiv haih zoux duqv, maiv gunv nyungc baav torngv zuqc mbuo fai nyungc baav zuiz ndoh jienv mbuo, gunv jienv mbuo, fai hnangv loz-gaengh dangv jienv, bun mbuo maiv haih hlo faaux, mv baac Tin-Hungh haih zoux duqv. Se gorngv ih hnoi meih nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, se gorngv ih hnoi meih za'gengh koi meih nyei hnyouv gueic njiec yiem Yesu nyei ziepc nzaangc jaax, tov bangc ninh nyei qaqv haih tengx bungx nqoi meih, wuov nyungc loz-gaengh dungv haih ndanc dongz. Hnangv Ging-Sou gorngv, loz-gaengh nyei gorn-ndoqv ndanc dongz nzengc, maiv maaih haaix nyungc haih ndoh duqv jienv, weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh Baulo, Silaa. Ih hnoi se gorngv mbuo jouh Tin-Hungh, maiv gunv haaix nyungc ndoh jienv meih, bun meih maiv haih hiuv duqv Tin-Hungh, maiv gunv haaix nyungc fai mienh muoz-doic dongh torngv jienv maiv kangv oix bun meih sienx Yesu, fai se gorngv meih sienx liuz Yesu, maaih ziex dauh mienh muoz dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh, ninh mbuo maiv kangv oix bun meih mingh zoux leiz-baaix, da'haiz jangx ndoh jienv meih fai dangv jienv meih nyei jauv. Se gorngv meih gueic njiec daux gaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh oix bungx nqoi meih. Maiv maaih haaix nyungc haih wuonx zuqc meih nyei sienx fim. Maiv maaih haaix nyungc haih wuonx zuqc meih nyei maengc. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Da'nyeic nyungc mbuo buatc longc jienv haic. Da'yietv mbuo buatc taux ninh mbuo daux gaux nyei ziangh hoc dauh dauh loz-gaengh nqoi nzengc. Da'nyeic, dongh Baulo, Silaa ninh mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, Ging-Sou yaac gorngv, yiem 26 gorngv, liemh zeih ndau dongz duqv seix haic, ndanc taux loz-gaengh gorn-ndoqv, dauh dauh loz-gaengh nqoi nzengc. Nqa'haav setv mueiz, limc dongh ndoh jienv ninh mbuo, zuangx zuiz-mienh nyei limc hnangv nor, yaac ndutv nzengc mi'aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, loz-gaengh nqoi maiv gaux, mv baac dongh limc dongh ndoh jienv ninh mbuo wuov ndutv nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, haaix nyungc dongh benx limc dongh ndoh meih nyei maengc maaih nyei fai? Maaih haaix nyungc zuiz dongh ndoh jienv meih, bun meih maiv haih hlo faaux, bun meih maiv haih nduov wuov benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh, bun meih maiv haih fu-sux Tin-Hungh, fai bun meih maiv haih maaih qaqv yiem sienx fim nyei jauv? Ih hnoi mienh muoz-doic aac, meih za'gengh oix ndutv, oix bun limc ndutv nyei fai? Ih hnoi meih za'gengh oix bun meih nyei zuiz ndutv nyei fai? Maiv gunv benx buov in nyei zuiz, buov in mbiaatc, buov in hopv diuv nyei zuiz, nziaaux sieqv nziaaux dorn, gorngv waac-huv, zoux pa'li pa'laaix nyei zuiz, naaic deix yietc zungv zuiz se hnangv limc ndoh jienv meih nyei lingh wuonh, ndoh jienv meih nyei ziangh maengc, fai loz-hnoi mbuo nyei douh zong mbuo zoux nyei jauv, dongh maiv doix Ging-Sou nyei waac. Meih ganh nyei fiem-fingx maaih haaix nyungc fiem-fingx dongh maiv doix Ging-Sou nyei waac, benx hnangv limc ndoh jienv meih nyei maengc. Maiv gunv Tin-Hungh bungx nqoi meih mi'aqv, mv baac naaic deix limc se hnangv zuiz ndoh jienv meih nyei maengc. Ih hnoi hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv, dongh tengx nduov wuov jamv guangc naaic deix limc, tengx bungx nqoi mbuo haih ndutv nzengc hnangv naaiv Ging-Sou gorngv, zuangx zuiz-mienh nyei limc yaac ndutv nzengc mi'aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo Iu-Mienh sienx Tin-Hungh maaih ziex dauh sienx Yesu ziex duqv camv hnyangx. Mv baac corc maaih ziex nyungc ndoh jienv ninh mbuo nyei ziangh maengc. Gorngv sienx Yesu mv baac mangc hnoi nyei jauv corc ndoh jienv, mangc maengc nyei jauv corc ndoh jienv, fai mingh maaiz ndo wuov maaiz naaiv dongh haaix jangx maaiz ndie-biouv fai maaic ndie-biouv, fai naaic deix jauv corc nduov jienv, fai hnyouv mauv zinh nyaanh nyei jauv se hnangv yietc norm limc ndoh jienv mbuo, cingx daaih zoux bun mbuo sienx nyei jauv, mbuo nyei sienx fim cingx daaih tuix njiec, cingx daaih maiv haih duqv bungx nqoi, cingx daaih maiv haih hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo nyei ziangh hoc naaic muonz, Ging-Sou gorngv, yiem loh nyei zuiz-mienh yaac muangx ninh mbuo daux gaux, yaac muangx ninh mbuo ceng Tin-Hungh. Naaic deix zuangx zuiz-mienh duqv haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx, ninh mbuo nyei limc ndutv nzengc, zeiz nyei fai? Naaic deix zuangx zuiz-mienh ninh mbuo maiv gaengh sienx kaux Ziouv Yesu. Mv baac dongh Baulo, Silaa daux gaux nyei ziangh hoc, ceng Tin-Hungh nyei ziangh hoc, kuv fienx duqv zunh yiem naaic ndo wuov loh nyei ziangh hoc, naaic deix zuiz-mienh duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong nyei ziangh hoc, naaic deix zuiz-mienh nyei limc yaac ndutv nzengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi maaih haaix dauh nyei fai dongh maiv gaengh sienx Yesu, meih muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx ih hnoi, Yesu oix haih bungx nqoi meih duqv nyei. Ziouv Yesu aengx haih tengx bungx nqoi meih. Se gorngv meih nyei hnyouv za'gengh koi bun Yesu bieqc daaih tengx meih, se gorngv meih za'gengh hiuv duqv gorngv meih se zuiz-mienh, meih maaih limc ndoh jienv, maaih zuiz ndoh jienv meih nyei maengc, maaih Saadaan ndoh jienv meih nyei maengc, maaih zuiz, maaih mienv, fai maaih haaix nyungc yaac baac, dongh ndoh jienv meih, bun meih maiv duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, bun meih maiv duqv bungx nqoi. Ih hnoi hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih oix duqv bungx nqoi fai? Se gorngv meih oix duqv bungx nqoi, meih yiem hnyouv daux gaux, tov Yesu bieqc daaih yiem meih hnyouv, tengx bungx nqoi meih, bun meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, koi meih nyei hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Fai ih hnoi mbuo sienx Yesu nyei mienh muoz, se gorngv meih sienx Yesu daaih lauh, mv baac meih maaih haaix nyungc zuiz torngv jienv meih, maaih haaix nyungc zuiz dongh yiem meih nyei maengc, maiv gunv meih maiv duqv mbuox haaix dauh, mv baac Yesu hiuv duqv nyei. Tin-Hungh zaah mangc mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv. Ziouv Yesu hiuv duqv mbuo mouz laanh maaih nyei zuiz. Mv baac Yesu maiv oix dingc mbuo nyei zuiz. Yesu oix mbuo goiv hnyouv guangc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, cingx daaih Tin-Hungh oix korv-lienh mbuo, weic zuqc Yesu daaih naaiv baamh gen biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv. Weic zuqc Yesu hiuv gorngv mbuo baamh mienh maaih zuiz, maiv haih tengx ganh. Weic naaiv Yesu cingx daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic fiqv mbuo nyei zuiz, weic nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Meih a'hneiv nyei fai zorqv meih nyei zuiz fungx bun Yesu? Yesu oix tengx meih. Yesu oix nzaaux nzengc meih nyei zuiz. Se gorngv mbuo maiv a'hneiv, naaiv nyungc zuiz oix benx limc ndoh jienv meih nyei sienx fim, bun meih maiv haih henv, bun meih gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh, gunv zoux gunv maiv oix zoux leiz-baaix, maiv oix doqc Ging-Sou, maiv oix muangx zunh doz waac, maiv oix muangx Ging-Sou nyei waac, maiv oix caux mienh jiu tong, oix leih jiu-baang, oix guangc sienx fim nyei jauv, oix zoux pa'li pa'laaix ei ganh nyei hnyouv zoux. Maiv lauh dongh naaiv nyungc zuiz, dongh naaiv norm zuiz oix ndoh jienv meih ndortv deic nyuoqc mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi Ging-Sou nyei waac oix kuinx meih. Se gorngv meih maaih haaix nyungc zuiz ndoh jienv, bun meih maiv haih ceng Tin-Hungh, bun meih maiv haih gueic njiec daux gaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv, tov Tin-Hungh korv-lienh meih. Tov meih nyiemc meih nyei zuiz bun Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh tengx meih. Tov Tin-Hungh korv-lienh meih. Ziouv Yesu maiv mangc piex mbuo nyei maengc. Yesu hiuv duqv mbuo mau. Weic naaiv ninh cingx daaih oix mbuo bungx hnyouv, oix mbuo fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se mbuo buatc taux Baulo, Silaa daux gaux nyei qaqv. Mbuo mangc gaax, maiv daan dongh naaic hnangv, zuiz-mienh nyei limc ndutv nzengc. Liuz ninh mbuo ceng Tin-Hungh daux gaux nyei ziangh hoc, haih tengx duqv mienh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, tengx mienh duqv zien njien-youh orn-lorqc. Hnangv Ging-Sou 34 setv mueiz gorngv haaix nor, gunv loz jien caux ninh nyei hmuangv doic za'gengh njien-youh haic weic zuqc ninh mbuo haaix nor, ih zanc sienx Tin-Hungh mi'aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic ninh mbuo daux gaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv, gunv loz jien ih zanc za'gengh njien-youh. Ninh ganh caux hmuangv doic yietc zungv yaac sienx Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, daux gaux nyei qaqv, ceng Tin-Hungh nyei qaqv naaiv haih tengx mienh duqv yietc liuz zien njien-youh, tengx mienh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, tengx zuiz-mienh duqv bungx nqoi, liuz sienx kaux Ziouv Yesu. Gunv loz jien caux hmuangv doic ih hnoi duqv sienx Tin-Hungh, weic zuqc Baulo caux Silaa kaux Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Yiem loz nyei ziangh hoc ninh mbuo maiv ngopv Tin-Hungh, ninh mbuo ceng Tin-Hungh daux gaux, zoux bun mienh haih duqv yietc liuz nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, daux gaux se longc jienv haic bun mienh haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Daux gaux se haih tengx bungx nqoi mienh zuqc zuiz ndoh jienv, zuqc Saadaan hoic nyei mienh duqv bungx nqoi, yaac duqv yietc liuz zien njien-youh nyei yiem Tin-Hungh, duqv yietc liuz nyei maengc, duqv zien njien-youh se yiem Ziouv Yesu. Weic naaiv ih hnoi mbuo nyei maengc ni, meih daux gaux caux Tin-Hungh nyei jauv hnangv haaix? Fai meih nyei ziangh maengc caux Tin-Hungh se hnangv haaix? Ih hnoi maaih haaix nyungc dongh hnangv loh nor torngv jienv meih nyei sienx fim fai? Fai maaih haaix nyungc dongh hnangv jangx limc ndoh jienv meih nyei maengc, bun meih maiv maaih zien njien-youh, maiv maaih zien baengh orn? Yesu haih tengx duqv meih. Tin-Hungh haih tengx duqv meih, hnangv Tin-Hungh tengx naaiv dauh domh jien, hnangv Tin-Hungh tengx Baulo caux Silaa, hnangv Tin-Hungh tengx naaiv deix zuiz-mienh yiem naaiv deix loh, weic zuqc ninh mbuo jouh kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh. Meih ni ih hnoi oix duqv zien njien-youh fai? Ih hnoi oix duqv Tin-Hungh bungx nqoi meih fai? Se gorngv oix nor, bun meih nzieqc nzingc hnyouv, yie oix dorh meih daux gaux oc. Haaix dauh oix sienx Yesu, se gorngv maiv gaengh sienx Yesu, caux jienv yie gorngv. Liuz haaix dauh sienx liuz Yesu, nzieqc nzingc yiem hnyouv yaac daux gaux nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, se gorngv maaih haaix nyungc dongh benx limc benx zuiz ndoh zuqc meih nyei maengc, meih ganh yiem jienv biauv mv zuqc maaih haaix dauh mbuoqc hiuv duqv, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv. Meih gunv yiem hnyouv daux gaux nyiemc ganh nyei zuiz bun Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv bungx nqoi meih. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aah, yie zuiz-mienh leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Ih hnoi yie muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx. Tov Ziouv korv-lienh guangc yie nyei zuiz. Yietc zungv yiem gorn taux ih zanc, yie maaih nyei zuiz, tov Ziouv korv-lienh guangc yie nyei zuiz. Yie maiv gaengh sienx Ziouv, mv baac ih hnoi yie oix koi hnyouv zipv meih benx yie nyei Njoux Ziouv, bun Ziouv Yesu benx yie nyei Njoux Ziouv. Yie laengz koi hnyouv zipv meih, laengz sienx kaux meih. Ziouv aah, tov meih maiv la'kuqv yie nyei ziangh maengc, bun yie nyei mbuox nyei maengc fiev jienv yiem Ziouv nyei ziangh maengc daan. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yie leih go Tin-Hungh weic zuqc maaih camv nyungc zuiz hnangv limc nor ndoh jienv. Ziouv aah, yie tov nyiemc yie nyei zuiz bun Ziouv, dongh yie zoux daaih maiv gunv mienh maiv hiuv, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Ih hnoi Ziouv aah, tov meih maiv nqemh yie, liepc guangc yie nyei zuiz, nzaaux nzengc yie nyei zuiz, tengx bungx nqoi yie, bun yie za'gengh duqv benx bungx nqoi nyei mienh, hnangv Baulo caux Silaa nor, za'gengh duqv bungx nqoi, hnangv ndau wuov zuiz-mienh yiem naaiv loh duqv bungx nqoi nor. O Ziouv aah, bun yie za'gengh maaih Ziouv nyei njien-youh orn-lorqc, hnangv domh jien maaih nyei zien orn-lorqc, weic zuqc ninh mbuo duqv sienx kaux Ziouv Yesu, weic zuqc ninh mbuo duqv nzuonx daaih lorz taux Tin-Hungh. Ziouv aah, ih hnoi tov meih nyei njien-youh orn-lorqc yiem Singx Lingh daaih liouc bieqc yie mbuo nyei hnyouv lingh wuonh, bun yie mbuo sienx fim fingx faaux daaih, bun maiv sienx nyei mienh ih hnoi aengx maaih yietc liuz nyei maengc. Dongh sienx liuz Yesu nyei mienh leih go Tin-Hungh, zuqc zuiz ndoh jienv fai zuqc Saadaan gunv zuqc, fai haaix nyungc zuiz dongh ndoh zuqc sienx fim nyei jauv ninh mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv aah, ih hnoi tov meih guangc ninh mbuo nyei zuiz, guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, tengx nzaaux ninh mbuo cing-nzengc daaih, benx cing-nzengc nyei mienh ei Ging-Sou nyei waac, liuz dorh ninh mbuo maaih qaqv henv faaux daaih oc Ziouv aah. Ziouv aah, jangx taux mbuo Iu-Mienh zuangx jiu-baang, maiv gunv haaix dauh leih go Tin-Hungh, ih hnoi duqv muangx haiz Ziouv nyei waac, tov Singx Lingh zoux gong heuc ninh mbuo nzuonx daaih, bun mouz laanh mienh aengx souv jiez sin daaih nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, liuz bun Ziouv longc dauh dauh nyei ziangh maengc zoux cing-nzengc, zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000.